bwa mbere akabirya musanzwe ni kugira twubakire amazu menshi ingero z'abantu bose bavuze ko muri projet za mbere twasanga hari abantu bakibonamo muri make rero ni projet z'abantu bose abifuza kwa mu mazu ya VIP n'abantu bakibato canke bashaka ko bamaze agendeka kugira ivyo tutashoboye abo tutashoboye gushikira tubashikira nico hanene mu myaka 10 nibi bihe binirata mu myaka 10 mu myaka 10 muri 2012 nije naje nakora BMBC igihe nagira ino shira hamwe nije nakora BMBC je nyene urumva ubu dufise abakozi nk'amajana 4 turafise abakozi hafi nka 40 mbere hafi 50 bahembwa ukwezi bafise n'amakontra barigwa NSS bakarigwa na mbere bakanavuzwa kandi bafise imishahara jewe njija yuko batanga nikora imishahara yabo hafi mbere ka bose bunyene jewe rero musanzwe mu entrepreneur canke entreprise niyo kwishima ku bindi bintu by'amahera niba dushobora gukundwa n'abantu tukagera kuri urwo rugero rw'uko BMBC iba ubura n'ubaramuka ku bantu bangana gutyo majana hasi navuza fournisseur sinavuza partenaire dufise isi bikagera hanyuma mu by'ubuhinga kuko sinova ngo dutunza amahera ngana urumva yarahari atari n'ibyo ko nivyo mvuze mu by'ubuhinga mwabonye ko twerekanye presentation muramenyesha makuru nayivuze turazi ibintu byakwa ngaha mu gihugu byaba by'abigenga canke ibya leta je nta mugambi ndabona uri mu buhinga ahubwo muri presentation twarashoboye kubaka ini technology n'abahinga hanya navyo ni laboratoire n'ibyo tuba turiko turakora turafise rero technology ikomeye muri BMBC ni kuvuga ko turafise na systeme bita BMBC systeme américain twese muri BMBC muri 2018 aho mu engineer aza twese mu gice dushaka tukamumwigisha akaja muri kaminuza yindi kuje mwana acakora bino bintu uko ntitubakura handi baba babishobora tudanatavye batusha tubigisha bino bintu rero ivyo bintu sinavuga iby'amakori byozo ni birebire tanga muri leta dutanga muri za NSS n'ahandi je numva vyerekana ko tushyiramwe giza kandi mbere dushaka kurugero rw'ayandi ariko agira impact mu gihugu mujye avec ama projet mbere dutanguye urumva abakozi bazogwiza nk'icyo nka zitatu canke zine uhereye ku ba staff guca ku bandi urumva vraiment mu byo guterera mu iterambere ry'igihugu kuba bene igihugu responsable nibaza ko tugerageza ariko mu ncamake mugerageje kuraba umugambi turabona kugeze uko nta muri kwirashimisha none umunyagihugu muto umwe avuga ati jewe mvuye ruguru ndi Bujumbura ndi gushakisha uburaro mufitiye imigambi yayo canke n'undi wese adafise amikoro nkayo yabo mu makungu mu iseri ya diaspora yego bwa mbere nivyo twega diaspora nabo besha tugura amazu mugosi bo bonyene ni nk'ubu nejo mu ijoro twari turakora ivyigwa by'abandi bantu bo ngaha tabwa ati baderi uzokora katudati tubihejeje tukora bose rero mugabo ubu uri kuntu ibintu bigenda byo kubaka n'amazu ya kijambere ahanini amazu y'abantu no kwita micro market yakorera ruguru amatongo yabo baraduhamagara tugakoresha amasosiyo yacu tugakora amatongo yabo ruguru amazu ahuye n'ubushobozi bwabo canke ufise itongo ngahe Bujumbura akavuga ati kubera hajye urumva turi oblige kugira amazu afise standing inaka mugabo handi ho umuntu aduhamagara mu itongo giwe kubera turi nk'aba muganga tukamufasha gutora solution ihuye n'uburyo bwiwe rero umuntu wese natwegere nta nimwe burya atarimo nabwiye ko turi za Rumonge hose hari naho usanga tuko tubaka inzu za santimetre kare canke za kombye ikintu cyose umuntu aduhaye turacubaka ku rugero rwiwe ariko nanone iyi migambi mutanguje umunsi mu igaruka ko mu ncamake imigambi mikuru mwagombye kugaragaza kwerekana no munsi inyuma y'imyaka 10 mumaze gukora je no vuga yuko kwanza hariho mbere kumunyere kwa mbere mvuga projet yo mu gahaye twatanga mu mwaka wese urumva nukwihana iciba imigambi ine twatanga mu mwaka wese programme rero yo kubaka impango ama compound ya kijambere bihera mu gahaye umugambi ho uraremvye tugeze amazu menshi kandi ko arubakwa twari twahuriye ngahanya namwe bamwe muri mwebwe hanyuma twasanze rero hariho abantu tutashobora guha amazu
kuko mu gahahe ntibashobora kugura inzu udafite miliyoni 300 uduga ko rero amazu y'ama etage kandi meza cyane. Umva tuko turazanywe bavuga ati abantu bato bato umva tugeze kuzi miliyoni 100 n'abandi baturindiye. Igihe nazaga mwaka ejo navuze nti nzogaruka. Urumva no musi turagarutse atandevu ko rizogaruka hanyuma. Rero twaje tuzana ama projet iyo mwitenga iri nk'amazu gera ku miliyoni 100 kugira ngo kuduga kugira ngo abantu baronke batubaka amazu y'imana amajana 250. Cyo twaja muri miroir tugire n'amazu y'ama VIP n'ama appartement umuntu abe muri block kujya leta ibisaba kujya n'abantu bavuga n'abahinga mu byo babisaba. Urumva ni imigambi mwitenga muri zija hectare hamwe no muri quartier miroir dufite naho nyene amazu amaroje matari makeyi bonye ama miliyari bigwamo kugira ngo dushobore amakushe menshi. Urumva tugeze ku mazu miliyoni 100 kandi samazu aciriritse n'amazu meza ashobora kuba façon uko ashaka. Rero tuzoguma turarondera ubuhinga wabonye ko dufite amalaboratoire akora ibintu byiza kandi iby'ubuhinga kugira ngo no munsi miliyoni 100 tuhashike gutya abantu bazabona bisangamwe bitwe tubishiramo y'abantu bose. Mwavuze ko leta iborohereza n'ibiki mukiyungurukira leta ndetse cyane nk'ibyo muvuze kuzana ibikoresho. Okay, leta y'Uburundi yatworohereza. Jewe igihe naja gushingisha no hamwe kera mu isango BMBC yitwa jewe. Ariko urumva uraza muri BMBC ukora service utanamba no sirigahera. Nukuvuga kwanza leta yatworeje tuhashingishira hamwe. Kandi ngo kera ntibyari byoroshe imbere y'iwacu byari bigoye. Twashe gushingishira hamwe turaronka uruvugiro muhale gwemewe n'amateko tuvugiramo. Ico ari ikintu tutari kintu gisanzwe. Hanyuma murabona ko ubuye turabarafise ibigo nka Obuha baraza bakatugira ivyigwa byo tugomba kubaka. Bakadushikiriza bakaduha amatite de propriété n'ibyo bintu bisanzwe. Hanyuma barafise ikigo nka DBX API turajana ino migambi bakavuga ati tuzobashikira muri uburyo na buriya kugira yorohe. Hanyuma urumva n'amadisikuru avugwa keshi avuga n'abaturongoye arashigikira cyane no migambi tiko turakora ku buryo n'umu entrepreneur l'entreprise nos ingénieurs bamenya ukuntu boriyanta ivyo bacapura bisunza amadisikuru bakavuga. Rero badushikira mu buryo bwishi butuma dushobora gushaka ino migambi. Mwavuze yuko mwubaka inzu za kijambere kuko turaba no ku masanamu murabona yuko ari amazu meza ariko muri bino bihe tubona yuko cyane mu biyaya amazu abangamiwe n'imyuzurire. Muri ko mukora gute muri ko mukoresha ubuhinga bwe kugira ngo kumbure abazaba bagurira amazu bibazo usange bagize uruhombo mu minsi mikeya? Urakoze cyane. Dutangura projet mu gahahe abantu batubwiye ngo ntihari muri VIP ubwo tukavuga ati ni muri VIP ni mu bakadre ariko kandi turaba gusa ikartier yari turaraba security y'amazu twubatse nko mu gahahe maze ko haja aramaze kubona ko hatemba. Nuvuga nitwamara ko hamenaja amakanivo kujya twabiteguye muri zijya makete nukuvuga tuzokorera n'amazi arafisi yaje cyo ni cyambere ku buryo ubona ati amazi avuye ku nzu azoja amakarita amantu yatemba kandi n'ubu nta myuzura ibihari. Ni ikibanza cyo mwitenga ni nko muri mu mvura mugabo ubariko barubaka nk'ubu nyene ubona amakarita mama ntuvuga yaruzuye mw'intuzeya ubariko barubaka kandi neje n'ubu nyene tuvugana abakozi bacu karubaka amakanivo. Nukuvuga mu byo turaba harimo topography y'ayo materi tuba twaguze tukwe na BGF kugira ngo turabe ko muri venta amazi azoguma hacarengana. Hanyuma na management tugira rero n'afisi ibado tukahameliora kugira ngo ivyo bintu bigende neza. Urumva ibyo turavyitwararika urakoze kubona vyitwararika mbe dusaba ko abantu benshi bakamazu ntazimvye nka tuko turubaka bazo bari twarika ivyo bintu tuko turavuga umuntu akaraba kazoza topography y'aho hantu kwinzu y'ukingiye imyuzure n'ibindi bintu ahantu agomba kubaka. Murakoze. BMC imaze imyaka 10 ikora. Mwavuze ko mu myaka 10 atangorana zimwe mufitaniye n'abakiriya. Kugira ngo umuntu yumve neza ko atangorana mufitaniye n'abakiriya mumaze kubakira abangana gute inzu mumaze kubaka zingana gute ku buryo bungana gute? Okay, bwa mbere kubera nabwiye ko BMBC yatanguye buhoro twifuza gushaka ku bintu nk'ibi n'ibirenge ibi musanzwe ibi n'intango abadukekana barazi n'amaprojet dufisemo mu myaka iza kugira tugire ishirahamwe ryo tuma abarundi bifuza gukenera gukoresha abanyamahanga kubera ababuze ubuhinga n'ibikoresho nibyo dupanga mu myaka mikeyi cyane ikurikira. Rero
bwa mbere na statistique ntitwazigira mu buryo butomoye kubera administration itabaho neza. Rero mugabo kuva tutangira statistique turafise nk'ama projet 60 atari muri iyi migambi y'impangu tumaze gukorera abantu mu mpangu zabo guhera ngahe Bujumbura gushika Gitega gushika Muyinga gushika hehe. Usanga tumaze kubaka nkishira hamwe kuko haje imbere ko mbu muyobozi n'ishira hamwe narakoze bandi masosiyete ari namaze 60. Nkurikije ibintu numva bakire bazatubwira ati je njereye munaka namusinze ibintu nasanze namubuze ni mu imbandanirize inzu nasanze bayigize ko ntashaka ni mu imbandanirize. Nkurikije kandi ko tege akazi BMBC batuzeza amahera bakadusaba lo resultat batatu turi kumwe ku mashanti abantu akaduha ama miliyari yose twakoresheje muri iyo myaka akaba tamu magistrat numwe aradutumako akaba ta dossier numwe atani convocation numwe yadutumyeko. Je nibaza ko ibintu bisanzwe ndadira amasosiyete manini ngaha usanga afise ivyo afana banaka n'abanaka niyumvira ko ari réussite ikomeye naco gituma izo project zishoboka. Hariho nk'abatubwira ati jewe naje kubera numvise ko nakayambwiye ko mwakwanye ibintu bimeze kunuku nuku imugana ingorane burya ibi ntivyo kundara amahera ibi tuko turakora nta mafaranga bishobora murabona project mu miliyari 80 idishasha ntivyo kunda kubera inguvu z'abantu abonyene abantu baraza abagwiza tunga bakisukira muri BMC kugira ngo dukorane ni bank partenaire katekana ko ibona dukora umutima muri munda murakoze. Ariko ntimuraduhaye ibitigiri by'amazu mumaze kubaka canke mumaze guhereza amazu tumaze kubaka 60 mugaba pana muri izi project za BMBC Homes zikwatanga amaporeza ko turubaka n'ubu mu matongo y'abantu badutumyeko niko kahise ki project ka entreprise iyi ni nk'intambwe tugeze ko kubaka ibigwati amazu tumaze kubakira abantu babamwe ni 60 mu myaka 10 heze. Ariko mutegekanya nko mu yindi iri imbere kubaka amazu angana urumva ubuye biroroshe mvuga kuri biri hajya turafise amarojema nk'ama arenga 200 muri mitenga ice mvugira kuri ibiharo dufise ubu turafise amarojema hafi nk'ijana muri miroir urumva turimirije muri naki kurikira mugahaye n'amarojema nka hafi 80 uko usanga ari 3 urumva nako ari mu marojema nk'amajana 4 mu myaka ikurikira twanatangiye kubikora si ibintu bisanzwe nk'umufundi yo bahari entreprise ashobora kubaho ntigire okay sinumva ngo ntigire ngaho urabona turimboneza mugabo izi realisation si ibintu twafatira menenege murakoze. Kubijanye n'amatata kunze kwibonekeza hagati ya leta canke n'abantu ngo na leta canke n'abantu ego cyane naho nyene baje kado gikomeye namwe navuga muri discours ni muri kino gihe umuntu agura inzu canke itongo akazabona bikiye umuntu abudaniye titre yaho ati jewe hani waje aya matongo rero mugahahe dufite amatitre yayo mwitega dufite amatitre yayo atwanditse urumva kwanza kandi kuburyo usanga umuntu agatitre k'inzu kujyane muri atagaguye azuza afise gwiwe. Rero urumva ivyo bintu tuba turi à la base kugira dukingire navyo biri mu bituma abantu bariko baragira hanyuma ikivyemeza biriko nababwira murazi namwe mumaze gufata ga credit apatene muri BGF bababwiye ko badushima burya nibo kwemera dossier iri nk'impapuro zitagira nivyo vyemeza nabo batagira ivyigwa nk'ibi nyene barabe neza ko ari bifise ishingiro.